Dan bermula pendapat yang muktamad dari dua kaul Imam Syafi'i itu geusyaratkan menyatakan siapa yang memulai dari keduanya orang yang berlomba dengan melempar panah. Di sigohlom acara berlangsung, syarat payah peunyata soe phon timbak. Ramyi inoe ramyi dengan panah. Soe phon timbak panah. Pakon geusyarat menyatakan siapa yang memulai kali pertama, karena geusyarat tertib antara dua droe ureuëng yang berlomba, karena geuhindari daripada tidak jelas yang mengenai sasaran dan yang tidak mengenai sasaran jikalau melontar keduanya bersama-sama. Meunyoe meusigoe geupeulheueh aneuëk panah, han taturi teuh nyang keunong sasaran, teuh nyang hana keunong, hana tatupo. Taturi teuh nyang meukeumat inan, nyang keunong, nyang hana meukeumat bak sasaran, hana keunong, hana tatupo, tupo. Maka beujelas soe nyang timbak phon, soe nyang keudua. Pendapat mukabil azhar tidak disyaratkan peunyatanya badi. Hana geusyarat tapeunyata soe phon, dan dilotrikan di antara keduanya dua droe ureuëng yang berlomba jika tidak dinyatakan ureuëng yang mulai dalam akad. Pendapat sani mukabil azhar meusigoe hanjeuet cit, cuma hana meucéh deungon tapeunyata dalam akad. Jeuet lheueh akad hana tapeunyata hinan soe nyang mulai, eunteuk watée keuneuk teumimbak tarék lotri, soe nyang keunong teumimbak phon, nyang hana keunong lotri keudua. Jadi meusigoe hana cit, cuma laén teknis. Teknis nyang pertama, sigohlom teumimbak beutapeunyata soe phon. Teknis nyang keudua hana geusyarat dalam akad, jeuet ngon lotri watée keuneuk mulai. Dan jikalau hadir satu jamaah untuk berlomba teumimbak dengan panah, maka terbentuklah dua orang ketua dari mereka itu jamaah yang memilih ianya ketua, dua orang ketua akan teman ataupun kawan dengan ridha meridai di antara mereka itu jamaah. Nyang ka lheueh tapeulajari dilikot berlomba antara dua droe ureuëng. Nyoe ramé. Meunyoe ramé, kali pertama ilée harus ditunyok dua droe ureuëng sebagai ketua. Kemudian lé ketua nyan geupiléh anggota. Nyoe meunyoe di sinoe kheun ashab. Ashab nyan cukup le makna. Na ngon, na ashabil wujuh, murid Imam Syafi'i nyang senior. Nyang inoe kon ngon, kon murid senior, ngon untuk peugét keusebelasan. Berarti terjadilah dua boh keusebelasan, phon ilée piléh ketua, ketua piléh ngon. Kiban cara geupiléh ngon? Memilih oleh seorang ketua akan seorang anggota. Taboh nan ilée nyang jeuet keu ketua, si A saboh, si B saboh. Selanjutnya, A piléh ngon sidroe, kemudian yang lain si B. Pada muqabalahnya, sidroe nyang ka geupiléh lé A akan padum droe geupiléh, akan sidroe. Ha, sidroe sapo ilée? Piléh lé ketua A sidroe, piléh lé ketua B sidroe. Wa hakadha ila akhirihim, dan seterusnya, A piléh nyang keudua nanti, B piléh nyang keudua. Hingga akhir mereka itu, meunyoe na 10 jamaah yang akan berlomba, berarti ketua dua droe tinggai lapan. Nyang lapan droe nyan geupiléh peuet droe sapo lé ketua. Fayakununa hizbaini, maka adalah mereka itu jamaah itu dua kelompok. Nyan taboh makna munasabat mantong, karena hizib pih le that makna. Hizbul bahar, doa jak di laôt pih hizib cit. Ha? Tapeucocok mantong. Dua kelompok, kelompok A dan kelompok B. Jas. Tata cara nyang lagée nyan, karena ramé ureuëng, bentuk dua kelompok, phon ilée piléh ketua dua droe, lé masing-masing keudua geupiléh anggota sidroe demi sidroe, lé geupiléh lé ketua A, lé nyang geupiléh lé ketua B. Putaran nyang keudua lagée nyan, putaran nyang keulhée lagée nyan, sampai abéh jamaah mandum. Hukumnya boleh. Dan tidak boleh mensyaratkan, menentu oleh keduanya, ketua akan anggota, dengan loteri. Inoe hai tamong loteri, ya. Nyan pih hék teubacut. Loteri nyan hanjeuet tapeugét lagée meuheuet geutanyoe. Musti taikuti aturan huköm fikih. Nyang lagée nyoe nyang ka geubolehkan, ya boleh, meunyoe hana boleh, tidak boleh. Artinya, lheueh tapiléh dua droe ketua, ureuëng bunoe 10, kon tinggai lapan teuk. Tatuléh bak keureuta A ngon B, tagulong teuk, tayue tarék. Soe nyang keunong tarék A, berarti gabung dengan ketua A. Soe nyang keunong keureutah nyang meutuléh B, gabung ngon ketua B, sampai seterusnya nanti. Hanjeuet. Ka geupeugah hanjeuet, ka hanjeuet ilée. Harus lagée sistem nyang pertama. Geupiléh langsong sidroe-droe lé ketua A, piléh lé ketua B. Tata'yin dengan cara loteri tidak boleh. Dan tidak boleh bahwa memilih oleh seorang ketua seluruh, peue lôn boh meunan meunoe ketua lôn, kelompok. Kali pertama. Hana seulang-seuling, bunoe kon seulang-seuling. Lheueh ketua A piléh, geupiléh lé ketua B. Nyang hanjeuet, anggota lapan droe geupiléh laju lé ketua A peuet droe soe nyang galak geuh nyan. Lheueh nyan geupiléh lé ketua B peuet droe teuk soe Hana lé soe nyang galak. Hai tinggai peuet droe, pane na soe nyang galak lom. Nyang ka teuntée ureuëng nyang A, keutua A geupiléh nyang carông-carông, tinggai teuk nyang peuet droe nyang bangai-bangai. Sesuai dengan ilat, karena sesungguhnya pekerjaan tidak diamankan, nyang kheun meuiman, la yu'ammanu barih. Tidak diamankan bahwa geupeuabéh lé sidroe ureuëng nyang piléh phon akan ubena ureuëng nyang cerdas. Nyang geukot ban peuet droe ureuëng carông keu ureuëng piléh phon, tinggai teuk nyang bangai-bangai keu ngon keutua B. Wal qur'atu, nyan meunyoe sistem piléh sidroe lé phon seluruh anggota, yaitu peuet droe, karena anggota 10 mandum meunoe. Qur'ah qad tajma'uhum fi janibin, bermula lotre, kadang-kadang dipeusapat lé lotre mandum ureuëng nyang carông pada satu sisi. Berarti saban ujong, talotre takot meusapat ureuëng carông keu sidroe ureuëng. Tapiléh phon ilée ban peuet droe lé sidroe keutua pih lagée nyan cit, meusapat nyang carông mandum keu sidroe ureuëng. Teuma hanjeuet meusapat carông mandum untuk satu kelompok, fayafutu maqsudul mudhadalah. Meunyoe meusapat ureuëng carông keu saboh keulompok, luput tujuan munadhalah. Tujuan perlombaan kon untuk tacarông teuh nyang carông teuh nyang hana carông. Meunyoe ka meusapat dalam satu keulompok nyang carông mandum, hana pat takalon lé. Ka deuh laju keulompok A ureuëng carông mandum, nyan nyang meunang, hana payah peugét lé munadhalah. Dan sesudah ridha dua kelompok mewakili oleh tiap-tiap ketua geulantoe kawan-kawannya pada peugét akad, dan diakad akan perlombaan oleh dua ketua. Ka lheueh piléh anggota, nyan akad gohlom, nyang peugét akad ketua ateueh nama kelompok, mewakili kelompok. Ketua nyang peugét akad munadhalah. Nyan bunoe sistem jih piléh sidroe-droe. Maka jika memilih oleh ketua akan seorang yang tidak dikenal, menyangka ia ketua akan orang tersebut pandai melontar panah, maka nyata sebaliknya, artinya orang yang tidak dikenal itu tidak sanggup melontar panah, artinya tidak sanggup melontar sama sekali. Yuhsinu nyan kon baik, hana sanggup sama sekali aju. Meugeutu'oh mat hana. Óh ijok panah, aneuk ateueh droe. Aneuk panah, kon aneuk panah, boh panah. Nyang cincu nyan ateueh droe. Ka musibah aju. Bateulah akad pada satu orang mantong. Nyoe akad ka lheueh geupeugét, berlomba limong droe ureuëng rot noe, limong droe ureuëng rot déh. Ternyata ureuëng nyang geupiléh lé ketua bunoe na ureuëng nyang hana geuturi dan nyata tidak bisa menembak panah. Bateue akad pada sidroe ureuëng dan gugur dari kelompok yang lain satu orang yang berbetulannya orang yang gugur. Jadi payah dikurangi. Rot noe ka han jipakée sidroe, rot déh payah peukureueng sidroe anggota. Meunyoe bunoe anggota peuet ketua sidroe, jinoe berarti ketua sidroe lagée that, anggota tinggai lhée. Rot noe gugur karena tidak bisa memanah, rot déh peugugur sidroe barangkasoe jeuet. Dan pada batal yang ketinggalan lhée droe teuk anggota, dua droe ketua, mantong berlaku akad, karena akad ka lheueh terjadi. Qaula tafriqis safaqati. Itu dua kaul pada masalah tafriq safaqah. Na payah tasurah lom. Bak jilid padub keudeh ka tinggai. Na rot silop ideh. Peue mantong silop atawa. Nyang kheun tafriq safaqah dalam satu akad dua boh benda, yang satu halal, yang satu haram. Sirup dengan arak. Dua boh benda dipeubloe dalam satu akad dengan satu harga. Lôn peubloe sirup dan arak keu droeneuh 1000. Nyan pakriban akad nyang ka terjadi untuk selanjutnya, qaulani, dua kaul. Fa fi qaulin la tufarraq. Maka pada satu kaul tidak dibedakan. Maka bateue ianya akad, bateue ianya akad, padanya kaul. Bandua bateue. Peubloe sirup dengan arak dalam saboh akad dengan harga yang satu, satu harga, kon harga. Saboh harga 1000 bandua. Bateue laju. Meunyoe ka kheun bateue, arak dan sirup han milék mustari, péng teukeudi jijok han milék bai'. Pulang péng, pulang barang. Nyan laéh. Wa fir rajih, pada pendapat yang kuat, tufarraq, dibedakan akad. Fayasihhu fihi, maka sah akad pada pendapat yang rajih. Meunyoe qaulin bateue, meunyoe bak rajih sah. Na nilai nyoe gohlom geubicarakan selanjutnya kiban péng yum 1000 untuk dua boh benda, padub nyang keu sirup, padub nyang keu arak nyan teuk. Nyang kana ilée tadong bak peundapat muktamad akad sah. Maka jika geutanyoe nyan le that ureuëng boh makna peusahé. Pane na roh geutanyoe peusahé? Geutanyoe tukang baca. Óh lheueh tabaca, huköm tacok. Nyang cocok tadong bak peundapat sahé. Nyan hana musti neuikot, ya. Ulôn lôn peuleumah gambaran peumikiran lôn mantong. Ulôn lagée droeneuh. Jika geutanyoe peusahé akannya akad, berarti droeneuh mujtahid tarjih. Seutingkat droeneuh ngon Nawawi atau Rafi'i. Nyang ka biasa geutanyoe dong bak peundapat sahé akad. Karena kan hana jelas péng bunoe yum 1000, tadong bak bateue ka jelas hanjeuet hana sah. Pulang barang, pulang péng. Nyoe tadong bak peundapat sah. Maka bagi mereka itu sekalian itu na hak khiyar. Hak khiyar memilih di antara pasah. Tadong bak peundapat nyang kuat akad sahé, jeuet lé dua droe ureuëng bunoe bai' dan mustari han geupeujadeh lé. Walaupun agama ka geupeugah akad nyan sah, ureuëng nyan hana geupeujadeh lé. Karena dalam kitab fikih nyoe, oh, tuléh khiyar, jih dua, antara jadeh dan hana jadeh. Nyoe jeuet geupiléh keu hana jadeh, fil faskhi, khiyar fil faskhi, karena na saboh teuk khiyar cit pada peujadeh. Fa in ajazu wa tanaza'u fi ma yasqutu badala fusikhal aqdu. Maka jika geupeujadeh oleh mereka itu, keulompok bunoe. Bandua keulompok geupeujadeh jual beuli, nyoe jual beuli kheun gugur ureuëng bunoe. Phon na ureuëng nyang hana tuoh sama sekali, gugur blah déh sidroe teuk dari 10 tinggai lapan. Ketua mantong bak thot, karena berlaku keu ureuëng nyang tinggai dua boh kaul bak tafrik safaqah. Saboh kaul hana geubedakan, bateue mandum, kaul nyang mu'tamad geubedakan. Maka teukeudi geutanyoe dong bak akad, bak peundapat sahih akad nyang keu lapan droe ureuëng teuk, ureuëng 10, hana carông sidroe, gugur sidroe teuk blah déh, tinggai lapan. Sahih akad keu ureuëng nyan na hak khiyar. Jeuet beurangkasoe lam kawan nyan geupeuhana jadeh lé. Meunyoe ka lagée nyoe, awai reuncana geutanyoe limong droe saho, nyoe ka tinggai peuet droe saho, hana jadeh lé. Bandua ho jeuet. Keulompok A jeuet, keulompok B pih jeuet geupiléh keu hana jadeh. Maka jika geupeujadeh oleh mereka itu, nyoe mukabalah bunoe. Meunyoe hana peujadeh, ka seuleusai aju masalah, hana jadeh lé. Teukeudi geupeujadeh. Wa tanaza'u, meudawa mereka itu pada seseorang yang digugurkan gantinya. Siblah bunoe, keulompok A keunan ureuëng nyang hana carông sama sekali, ka hana jadeh pakék. Nyan ureuëng keulompok B harus geugugurkan sidroe. Meumeudawa teuk oleh keulompok A na ureuëng teuteuntu nyang geuyue peugugur. Di keulompok B han geutem beu ureuëng nyang geupeugugur lé ureuëng nyan. Nyoe meunyoe ka lagée nyoe dawa-dawi, fusikhal aqdu, dipasahkan akad. Nyoe ka kon meu'en ureuëng nyan lé, meunyoe na hakim teuk. Pakon hana jadeh lé teuma, meunyoe ka meuseunoh teuh nyang geugantoe, teuh nyang bék geugantoe, karena uzur berlalunya akad. Untuk tatindak lanjut, uzur karena ureuëng keulompok B han geutem, meunyoe ureuëng teuteuntu nyan dipeugugur, di keulompok A pih han geutem meunyoe kon ureuëng nyang geutunyok lagée nyan untuk peugugur. Keumudian dua boh keulompok nyoe hana lé bicara teuntang na ureuëng hana carông bunoe. Keumbali keupada keulompok limong-limong, ka lheueh piléh anggota limong sibloh, limong droe siblah. Ketua maséng-maséng sidroe, peuet droe anggota. Lagée huköm dua droe ureuëng, walaupun jinoe ka 10, nyang namun dalam melanjutkan perlombaan syarat jih lagée sidroe ureuëng. Pat lagée dua droe ureuëng, padahai nyoe ka keulompok 10, padang geusyaratkan sama keduanya pada bilangan keduanya. Bunoe ka geutanyoe teukeudi 10, maséng-maséng geupiléh ngon limong. Ka cocok berarti. Limong siblah, limong siblah. Indal aksar, di sisi kebanyakan ulama. Kebanyakan ulama berpendapat harus sama bilangan dua boh kelompok. Karena geupeugah syarat beusama lagée dua droe ureuëng. Meunyoe dua droe ureuëng ka hana satu setengah, satu, satu kan? Dua droe ureuëng berlomba satu, satu, ka hana siblah satu setengah, siblah teuk satu dua per tiga, paling na ureuëng lagée nyan. Oh, tapeuék keu jamaah lagée nyan cit. Meunyoe dua, dua, dua. Meunyoe lhée, lhée, lhée. Meunyoe peuet, peuet, peuet. Meunyoe contoh bunoe, limong, limong. Wa fi adadir ramyi, dan pada bilangan tembakan, tembakan panah. Padum goe sapo. Dan isabah. Dari sekian goe Padum goe beukeunong. Itu timimbak dua goe sapo, limong droe ureuëng 10. Nyan beukeunong limong. Limong teuk dak hana keunong pih jeuet cit. Nyang keunong limong nyan nyang meunang. Dan sabit pada boleh syarat péng. Nyoe ka tamong péng, bunoe hana tamong péng. Nyoe ka pakai péng. Nyoe ka meujudi lé siat. Meunyoe na syarat, hana jadeh keu judi. Meunyoe hana syarat, jeuet keu judi. Tabaca bacut-bacut, hana gét deuh lom. Dari laén keduanya, na ureuëng nyang hana meu'en, nyang meu'en 10 noe, limong rot noe, limong rot deh, na ureuëng boh péng, hana meu'en. Ka saboh lé. Ureuëng boh péng hana meu'en. Wa min ahadihima, dan dari salah satu dua kelompok. Kelompok A nyang peuteubiet péng, kelompok B hana. Wa minhuma, dan dari dua kelompok, bandua na peuteubiet péng, tapi bi muhallilin, pakai Cina buta. Meunyoe bak ureuëng meukawen, taleuek lé Cina buta kheun, kareuna geutuléh lam kitab Jawoe, inoe kon hana Cina dan hana buta. Jeuet teubleuet dan di Aceh. Geukheun muhallil ngon gara-gara ada satu kelompok lagi halal lah nyang geupeuteubiet péng lé dua kelompok, meuhan judi. Jadi meunyoe ureuëng laén hana masalah, di satu kelompok hana masalah, tapi meunyoe peuteubiet péng bandua boh kelompok nyoe judi. Maka payah pakai ureuëng nyang ketiga geuboh nan muhallil, ureuëng peuhaleue. Hizbun salisun, ka hanjeuet sidroe. Cina buta nyoe saban deungon jumlah kelompok nyang kana. Kelompok nyang kana limong, limong. Payah mita ureuëng laén limong droe teuk ikut berlomba sebagai muhallil. Sama tiep-tiep kelompok pada bilangan dan lontaran. Hak kelompok nyang keulhèe, limong droe ureuëng, lheueh nyan limong goe, padub bunoe roh, dua goe sapo, jeuet 10 goe. Nyoe pih lagèe nyan. Limong droe ureuëng dalam kelompok nyang keulhèe, hak teumimbak dua goe sapo beukeunong tiga sapo. 10 goe teumimbak beukeunong tiga sapo, limong berarti. Warami lam fil adad warami pulo mat. Sesuai tiep-tiep kelompok yang sesuai ia kelompok keulhèe akan tiep-tiep kelompok nyang dua boh pada bilangan, bilangan ureuëng sang. Lheueh nyan pada arhom, padum goe arhom, padum droe ureuëng beusesuai deungon dua boh kelompok awai. Meunyoe cuntoh bunoe nyang kana limong, nyoe pih limong, lheueh nyan adat, adat nyang keulimong rami, padum goe arhom, padum goe sapo. Dan na saboh teuk bunoe padum goe keunong. Jadi meunyoe bunoe lhèe boh, adat limong-limong, padum goe arhom, dua goe sapo, isabah limong goe. Kama sarraha bihil Mawardiyu, tentang kelompok keulhèe nyoe beusama deungon dua boh kelompok nyang kana tentang bilangan dan padum goe arhom, padum goe keunong, geutuléh lé Al-Mawardi dalam kitab gobnyan. Hana geupeugah nan kitab. Nyoe ka mulai teumeurhom. Wa idza nadala hizbun qusimal malul masyrutu bihasabil isabati. Dan apabila melempar oleh satu kelompok, Niscaya membagi, dibagikan akan harta yang disyaratkan dengan sekira-kira padum geukeunong. Bunoe kiban ka tateukeudi, limong droe ureuëng teumimbak dua goe sapo, beuna keunong limong goe. Nyan ureuëng keunong nyan nyang limong goe, soe-soe nyang keunong, boh sigoe, boh dua goe, boh ban limong goe buet gobnyan péng keu gobnyan. Ureuëng hana keunong nyan hieng bak reudôk. Bak reudôk tahieng hana ujeuen. Meunyoe bak ujeuen tahieng na ié tamong lam takue. Dan apabila diperlombakan, berarti ka mulai lé satu kelompok, dibagikan harta yang disyaratkan dengan sekira-kira padum geukeunong. Karena dalam saboh kelompok bunoe kan limong, meunyoe na pakèk meuhalil ka 15 droe ureuëng. Nyan péng keu ureuëng nyang keunong. Óh geukheun ureuëng nyang keunong, meunyoe syarat beukeunong limong goe, item sidroe ureuëng, jitem ramé ureuëng. Keu ureuëng nyang keunong, meunyoe sigoe, meunurot nyan teuk geubagi péng nyang ka teukumpol padum. 10 juta miseue, limong goe keunong, berarti sigoe keunong 2 juta. Nah, lagée nyan laju kira-kira. Karena istihqaq dengannya isabah. Meurumpok péng keu keulompok nyang meunang teugantung bak keunong. Meunyoe gobnyan keunong peuet goe, kon limong, berarti talo. Keulompok nyang keunong limong goe nyang meunang. Nyan keu keulompok nyang meunang, limong goe keunong, soe nyang keunong. Meunyoe sidroe ureuëng bak limong goe, keu gobnyan mandum péng. Oh, na limong geusigoe sapo, bagi limong. Nyan meunurot nyang ka meutuléh. Nyan mu'tamad. Kheun pendapat laén, dengan bagi sama di antara mereka itu. Keulompok, walaupun nyang keunong buet sidroe ureuëng, dua droe ureuëng, lhée droe ureuëng, dan seterusnya, tapi namun harta yang diperoleh melalui kemenangan kelompok weuek sari, termasuk ureuëng nyang hana keunong mendapat. Karena yang diperlombakan kon perorangan, yang diperlombakan adalah kelompok. Jadi kelompok yang menang, ada ureuëng nyang hana keunong meusineuk pih meurumpok péng. Wa alal awwali, tadong di ateueh peundapat peurtama, geujok péng keu ureuëng nyang na keunong. Siman nyang hana keunong ia dari mereka itu jamaah. Hana keunong meusineuk, la syai'a lahu. Hana sapeue pih bagi nyan. Wasani, dan dia yang sani itu sahih dalam kitab Raudhah ka asliha. Wa qila, ka kura. Inoe kan hana geuboh tanda bak mu'tamad. Bak laén geuboh tanda wa qila. Geukheun lam khutubah, sekira-kira lôn kheun wa qila kada, di sana ada yang kuat meunyoe kon asah, sahih. Rupanya, bak teuntang geukheun wa qila hinoe, meunurot dalam kitab Raudhah ka asliha, sahih inan. Musahhah, kan sahih. Wasani huwal musahhah. Sani wa qila bisawiyati, dia sani itu yang ditasahihkan dalam Raudhah ka asliha, berarti mubalik. Lam Raudhah sani nyoe mu'tamad. Nah, hinoe laén. Wa minhum man qata'a bihi, dan di antara mereka itu fuqaha, man nyang geuqata' ia man dengannya sani. Makna qata' hanya satu pendapat, yaitu bis sawiyah. Hana geujok keu ureuëng nyang keunong-keunong mantong. Ada nyang hana keunong pun mendapat jatah, karena yang berlomba adalah kelompok, bukan syakhsnya. Nadhran ila annal hizba kasyakhsi. Pakon na nyang qata' geuweuek sare kon keu ureuëng nyang keunong mantong, karena geutinjau kepada bahwa satu kelompok itu sama seperti seorang. Na likot bunoe. Lagée huköm sidroe ureuëng. Summal hizbani kasyakhsaini. Meunyoe dua droe ureuëng berlomba, sidroe nyang keunong, sidroe hana, kan péng keu ureuëng nyang keunong mandum. Inoe keulompok limong geuh nyan lagée sidroe ureuëng. Berarti soe nyang keunong lam kawan nyan kon keu ureuëng keunong mantong geujok atas nama keulompok weuek sare. Dan apabila dibayarkan akan, dan apabila dibayar oleh satu kelompok akan harta yang disyaratkan, dibagikan harta atas mereka itu kelompok dengan sama. Nyang tadong di ateueh pendapat qil bunoe. Pendapat qil, harta yang disyaratkan dalam perlombaan geuweuek sare kepada satu kelompok limong droe, boh na keunong buet geuh nyan boh hana. Yang penting kelompok geuh nyan ka meunang. Dan disyaratkan pada keunong, yang disyaratkan akannya keunong, makna maksud hinoe keunong sasaran, sasaran tembakan, disyaratkan beukeunong, ngon peue beukeunong, bahwa hasil ianya keunong deungon aneuk panah. Aneuk panah nyan kon lagée tumbak jih, tincu ujong. Bak iku na bulée, bulée nyan setiur. Karena meunyoe hana bulée nyan, oh, tapeulheueh keudeh, keudeh, hiplueng keudeh, ho nyang galak jih. Meunyoe na bulée nyan tepat sasaran. Bék teungoh ipe ulée ka patah. Ngon iku keunong. Ya, nyan ilée siat. Nasli aneuk panah nyang tincu bak ujong, nyan ngon nyan beukeunong. Karena keunong ngon ujong itulah yang dipahamkan dari kata-kata isabah watée geu-itlak. Hana geuplôh lé geukheun beukeunong mantong. Nyan meunyoe perlombaan ngon panah, maksud daripada keunong ngon ujong aneuk panah. Oleh karena demikian, beukeunong ngon ujong aneuk panah, jikalau rusak tali, nyang ka hana mubayang keu seumayang karena teungoh tabeuet kon seumayang witir dia, perlombaan. Witrun bak perlombaan tali, tali bak gagang panah. Putus. Pakon talaf tali? Sebab putus. Au qausun, rusak gagang. Bil inkisar fi halir ramyi, patah watée seumeurhom daripada hana taksir, geutarek pih lagée biasa mantong, ka patah. Au arada syai'un sadama bihis sahmu, atau itajo sesuatu yang teupok dengan sesuatu oleh busur. Nyan saban sang makna dengan nasli bunoe kana. Kon, nasli ujong, ujong nyang tincu nyan. Meunyoe sahmu, aneuk panah ban sikrek dari ujong sampai iku bulu. Lheueh geupeulheueh syam ikoh lé asèe rot keue. Na meutum watèe keunong? Tum keunong asèe. Ka bahimatin. Teuh sesuatu nyang teupok panah binatang. Wa asaba, dan mengenai pada masalah yang tiga akan sasaran, gharda, sasaran. Lhèe boh keujadian, putôh taloe, patah gagang, itajoe asèe. Tapi sasaran keunong, husiba lahu, dihitongkan keunong sasaran walaupun karena kejadian lhèe macam baginya seseorang. Yang penting keunong, oh, ka ikoh lé asèe, hana mau tahu. Lagèe rom jamarah na. Rom jamarah keunong ho laén asèe rhot dalam peue takheun nyan, uruek. Jadi, maka ureueng rom bintéh di teumpat nyang kana jamarah inoe kon kana bintéh. Nyang jamarah ka bintéh. Meunyoe jameun tiang, nyang jamarah kon tiang, jamarah uruek. Maka teukeudi hana tarom bintéh, tarom lam uruek nyan jeuet, jeuet, jeuet. Muphom? Nyoe manasik, tapi bak bayeue keu, bèk jak bayeue keu travel mantong, travel hana teuntèe hai peurunoe, ya. Itanyoe kana cit travel, mudi travel, keuneuk peungeut gob. Ka thèk ipeungeut geutanyoe, tapeungeut gob teuma, musakalah. Phôi ipeungeut ilèe 12 uroe, padahai 10. Jak woe kira, itanyoe lagèe nyan cit na buku. Nyan lhèe boh surah, putôh, patah, putôh, patah, bolong keunong asèe bunoe. Tapi trok bak sasaran panah nyang bunoe. Ka keuh husiba lahu, ka tineuk nyan. Wa illa, dan jika tidak mengena ianya panah akan sasaran, tidak dihitongkan di atasnya seseorang, gugur, hana geuhitong. Li'udzrihi, karena uzurnya seseorang. Fa yu'idu ramyah, maka diulangi akan lemparannya. Kiban rom laén gantoe. Meunyoe hana keunong, meunyoe keunong ka kira, walaupun na kejadian salah satu daripada tiga bunoe. Hana keunong, hana kira keu rom, jeuet rom laén. Miseue janji bunoe limong droe ureueng sigoe sapo, ya gobnyan jeuet rom laén karena hana keunong. Deungon na salah satu kejadian lhèe peukara, putôh taloe, patah gagang, dikoh lé asèe. Dan jikalau ipinah lé angén akan sasaran. Sasaran ka ipot lé angén. Aneuk panah ka lheueh, maka mengenai ianya lontaran akan teumpat iduek sasaran, dihitongkan baginya cit. Untuk keunong nyang disyaratkan. Biasa kan keurtah ipeuduek. Keurtah na bulatan, garéh bulat. Nyan asai lam bulatan nyan keunong ikira. Nyoe ata nyoe ipupo lé angén. Tinggai teuk kayèe bak ipeuduek keurtah nyan. Tapi keunong, husiba lahu cit. Nyoe teukeudi watèe mantong keurtah, paih keunong. Tapi keurtah ka ipupo lé angén, keunong bak teumpat iduek keurtah nyan, husiba lahu. Untuk isabah masyrutah, keu keunong nyang geusyaratkan padum goe sapo nyan ka teumasuk dalam hitongan. Wa illa, meunyoe ipo ho laén, keurtah sasaran ka dipupo lé angén, teumpat iduek jih pih hana keunong, tidak dihitongkan atasnya seseorang. Nyan peue, ya? Wa ma ba'dala. Maqsid alal Muharrar. Berarti meunyoe kitab Muharrar tabeuet, wa illa fala mantong. Hana yuhsabu alaih. Nyang keuh kalimat nyang meutuléh lam matan Minhaj, lheueh kalimat la, teuntée kalimat yuhsabu alaihi merupakan tambahan di ateueh Muharrar. Muharrar hana, óh geupeugét matan Minhaj lé Imam Nawawi geutamah la yuhsabu alaih. Kata-kata yuhsabu alaih. Meunyoe lam Muharrar wa illa fala mantong. Dan dalam kitab Raudhah ka asliha, jikalau mengenai akan sasaran pada tempat yang dipindahkan sasaran kepada tempat, dihitongkan alaih lalah, dihitongkan mudarat atasnya, kalah berarti, la lahu, hana geuhitong manfaat ateuehnya. Kena keureutah peunoh. Keureutah nyang jeuet keu sasaran. Pupo lé angén. Meunyoe keunong teumpat jiduek keureutah, husiba lahu, geuhitong. Tapi meunyoe keunong keureutah nyang ka ipupo lé angén bak teumpat ipupo lé angén keudeh keunong, nyan husiba alaih. Hana meunang, rugoe. Hana geuhitong manfaat, geuhitong mudarat. Sama dengan kan hana geuhitong laju. Tapi karena ka lheueh nyan geutuléh, lagée nyan geutuléh ka keuh. Nyoe kitab laén hai. Hai. Wa ma ba'da la mazidun alal muharrari titik. Dan dalam kitab Raudhah ka asliha, lau asaba nyan isi kitab Raudhah ka asliha. Jikalau mengenai akan sasaran, adakala mengenailah sasaran pada tempat muntakal ilaih, sasaran ka ipupo lé angén, bak teumpat ipeuduek lé angén jinoe keunong. Husiba alaih lalah, dihitongkan mudarat atasnya, tidak manfaat baginya. Sama dengan kan hana geuhitong. Wala yaridu alal minhaji, dan hana datang i'tirad ibarat Raudhah di ateueh ibarat Minhaj. Minhaj kan wa illa fala yuhsabu alaih. Hana geuhitong mudarat di atasnya. Teuntang nyan rupanya karu inoe, teuntang kalimat yuhsabu alaih kallahu. Wa illa meunyoe hana keunong bak teumpat iduek sasaran, tidak dihitongkan yang melarat di atasnya, berarti sama dengan geuhitong untuknya. Meunyoe hana, kakon lagu dua goe taulang kakon mandum nyoe. Payah takalon nilai sigoe teuk lé. Dipinah lé angén akan sasaran. Keunong teumpat diduek sasaran nyan husiba lahu. Geuhitongkan manfaat baginya ureuëng nyang keunong. Wa illa, meunyoe hana keunong teumpat sasaran ka ipupo lé angén, teumpat iduek sasaran pih hana keunong, fala yuhsabu alaihi, maka tidak dihitongkan keunong, wa illa fala, hana keunong. Wa illa, hana keunong teumpat jiduek sasaran. Nyang sasaran ka ipupo lé angén, teumpat iduek nyan hana keunong. Wa illa, hana keunong, fala yuhsabu alaih, maka hana dihitongkan hana keunong nyan keu mudarat di atasnya. Berarti gugur mantong. Tapi hana keunong bak teumpat nyang ka dipupo. Wa illa nyan berarti bandua boh hana. Bak teumpat iduek sasaran hana keunong, bak teumpat dipupo sasaran lé angén ho laén pih hana keunong. Nyan hana geuhitong meularat di atasnya ureuëng nyang teumimba. Berarti gugur nyan ata nyang geupeulheueh nyan karena hana keunong sapat, hana geuhitong, jeuet gantoe ngon peue laén. Jeuet gantoe timbak ngon kali nyang laén. Jadi hana datang iktirad ibarat raudhah ka asliha di ateueh ibarat minhaj nyang geutuléh fala yuhsabu alaih. Karena dalam raudhah ka asliha geutuléh meunyoe keunong ho laén bak teumpat dipinah sasaran, husiba alaih, lalah. Husiba alaih kan hana manfaat. Lagée hana keunong laju. Keunong sasaran bak teumpat nyang ka ipupo lé angén. Husiba alaih. Lagée hana keunong. Lalah hana geukira keu keunong. Dan ibarat raudhah ka asliha hana meunentang di ateueh minhaj. Bak minhaj lagée nyan cit, fala yuhsabu alaih. Hana keunong sapeue, hana geuhitong. Adakala keunong, tapi bak teumpat muntakal ilaih, hana geuhitong cit. Dan jikalau disyaratkan akan khasakun, tembus, beukeunong beutembus, fasaqaba, maka dilubangi lé aneuëk panah, tub keunong karuhung, wasabata, idong siat, kahé, tsumma saqata, kemudian baru rhot. Husibalah, takalon jawaban geudeh, husiba lahu. Meunyoe teumbus kon ka lagée nyan, teumbus hana idong. Nyoe lubang sasaran, idong siat, panah, óh lheueh nyan baru rhot. Nyan nyang na muphom ho rhot, ukeue peue likot. Ka kira. Au laqiya salabatan fasaqata min ghairi saqbin husibalah, ataupun diteumeung panah akan kreueh, maka rhot ia panah daripada hana lubang. Dikirakan baginya. Berarti geusyarat beuteumbus nyang keujadian hana teumbus. Nyang peurtama na lubang, idong rhot likot, kon ukeue rhot, geuhitong. Adakala ban keunong kreueh hana ruhueng, rhot likot, geuhitong cit. Idz la taksira min, karena tidak ada taksir daripadanya ureuëng nyang melontar. Nyang kan salah ureuëng peuduek sasaran, pakon nyang kreueh ipeuduek. Ha, maka han teumbus. Ya, nyang pertama bunoe, na idong siat. Didong rencana jak lom. Tapi keuterlanjur rhot, hana jak lé. Nyan rat, rot kalon hana taksir. Uman kitab mupo, bata meunyoe kitab meunyoe takeulé.